Чӑваш Енри нумай ачаллӑ 52 ҫемьене килте вӗренме пулӑш акципе килӗшӳллӗн ноутбуксем парнелӗҫ. Проекта ака уйӑхӗнче Раҫҫейри ҫут ӗҫ министерстви, стратегиллӗ пуҫарусен агентстви тата Единая Россия парти йӗркеленӗ. Компьютерсемпе пӗчӗк тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьери ачасене тивӗҫтереҫҫӗ. Телейлисен йышӗнче 11 класс пӗтернӗ Дмитрий Егоровпа Ольга Андреева. Вӗсемпе «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова тӗл пулчӗ. Дмитрий Егоров Шупашкарти 10-мӗш шкулта пӗлӳ илнӗ. Ҫамрӑк литературӑпа пӗрре мар хулари тата регионти олимпиадӑсенче мала тухнӑ. Илемлӗ вулакансен конкурсӗсенче палӑрнӑ. Халӗ вӑл театр енӗпе аслӑ шкула вӗренме кӗме ӗмӗтленет. 24-мӗш шкулта ӑс пухнӑ Ольга Андреева та вӗренӳре хастарлӑхӗпе тата тӑрӑшулӑхӗпе палӑрнӑ. Хӗрӗн аттестатӗнче лайӑх паллӑсем кӑна. Ольга тӑтӑшах чӑваш чӗлхипе иртнӗ олимпиадӑсенче ҫӗнтернӗ. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксене Алена Аршинова савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ ноутбуксем пачӗ. Парнене ачасем хӗпӗртесе йышӑнчӗҫ. Техника вӗренӳре самай пулӑшӗ, палӑртрӗҫ вӗсем. Эпӗ шкул пӗтернӗ, пилӗксемпе, тӑваттӑсемпе вӗреннӗ, ҫаплах тухнӑ. Халӗ эпӗ университета кӗресшӗн, ЧГУ или аграрныйне. Эпӗ питӗ хавас, эпӗ питӗ савӑнтӑм ҫак парнешӗн. Пысӑк ҫемьесенче кашни ачана техникӑпа тивӗҫтерме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та ҫак ырӑ пуҫару питӗ вырӑнлӑ. Проектпа килӗшӳллӗн чи малтанах кӑҫал экзамен тытакан 9-мӗшпе тата 11-мӗш классенче вӗренекенсене, нумай ачаллӑ тата пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене компьютер параҫҫӗ. Ҫак парнене эпир тивӗҫнӗшӗн питӗ-питӗ хавас. Ҫак парнепе малалла та эпир питӗ усӑ курасшӑн. Ача ҫак парнешӗн питӗ савӑнчӗ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп хам хӗрачашӑн. Вӑл пӗчӗкренех питӗ-питӗ лайӑх паллӑсемпе вӗренчӗ. Садикренех питӗ лайӑх паллӑсемпе, грамотӑсемпе, пӗтӗм ӑҫта мӗн чӗнеҫҫӗ, пӗтӗм ҫӗрте те участвовать тунӑ вӑл. Алена Аршинова пӗлтернӗ тӑрӑх, парне ҫамрӑксене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантармалла. Килте вӗренме пулӑш акци авӑн уйӑхӗнче вӗҫленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Елена Михайлова, Игорь Ульянов.